tere , härra Karmel härra , me sattusime seal saarele ja nüüd tahab tappa meid . kus sa räägid ? mis saare pärast ? saate aidata meid ? see on see Paldis Koblasti poolsaar siin . 200 meetrit olete maantee peal väljas , lähete 2 kilomeetrit sinnapoole , jõuate Revalisse . aitäh , Arnold ja härra , ma tänan teid . ma võin su traktori ka ära visata , kui sa tahad . kas te tõesti saate nii ? Lähme . palun , palun . Ma ei saa , ma olen natukene võtnud . miks te nii , miks te nii teete meile ? aga aitäh , Arnold ja härra .